Parole Sapori di intensi sospiri Tumide labbra baciate Strette di petti Infocate Anime l'un l'altra riunite Mano vellutata pelle carezza Alito di vento dolente Sfiora bocciolo di rosa Intriso di voglia di vita Storia di amore Pargia scritta Versi ai sogni rubati Menti ancor triste e confusa Notte di luna che cala Frasi mai scritte O riposte Storia mai nata O vissuta Parole rimaste parole Pagina di vita Ancor bianca